Alhamdulillah. Akhirnya nyampe juga kita di mari. Sebelumnya saya mau ucapin salam santun, salam silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ucapan alhamdulillah yang sama atas kedatangan tamu kehormatan akhirnya nyampe juga di mari. Betul, Pak. Ngomong-ngomong, ampe panjang saya punya pandangan mata jadinya begini. Maksud abang bagaimana sih? Naik patas ke pasar Minggu, nemu bungkusan pepaya matang. Hati was-was selama menunggu, saya pikir abang sama tamu kehormatan kagak jadi datang. Waduh.